Don marlitum, chetong thulo, puthot chetong thulo. Labang ke nelitum day 2 shooting abang lo. Labang ke nini angdeng lo, jopu. Hai. Rahul Bey actor. Alangli chethang punon M2M Production alongsi klangji. Labangso channel M2M Production non malom album kimi klangpi jorlang ho. Kemat pang-e nang ta. Ekdom haladaksi klang-etlo mesen mesen album an abang lapen ke non pu baba chuchu ta ladaksi klangdun pu. Daksi klangpo, lasi nanglitum ta la M2M Production along le chonghong ding o. Subscribe non, bell icon theng non, kanghong nya aphan. Kamunthi pu. Are. Kedamlo ma nangtum? Wah. Oh, continue. মোৰতো বেগটো মস্ত ভয় লাগে। Ya. Opai avelo ni. Opai avelo. Nang chevar theng ma chek the-ong. The, bendo. Unike training dunai le. Non abang location abang ladaksi enpo. Je. Views langmepik, langpi aroi. Arnam nangkanghon pen non ladak ta nangpalangmepik. Jo. Lasi nanglitum aphan labangso video kachiningri abang ke, ke-share lapen ke-like pi nangpo, lapen ke M2M channel aphan abang ke subscribe pi vek nangpo. Alam abang ke nanglitum labangso album jongsi lang pulo tangte M2M Production along subscribe nangkokpo. Alam abang ke hadaksi kepaklangji apot hedi. Si nanglitum thadak lang nangkokpo. Si jo. Oi, oi. Pen ke non abang ke actress pusitame a-dress kaprek lo mate kaprek pindeng sumpot lo. Kardom. Ilitum Karbi pindeng sumpot pensi chingthang le pa ya. Pesarpi. Pesarpi. Pesarbura. Arje langmesen. Pulang ano yo. Langme ma hoi, putha hai oi. उसके बाद क्या है? इसके बाद ये है। Ni se se bede lo ni ke. Putha hai. Nanglitum nephan sap tarif kibi ong bi. To bakam. Lalo bo. Oh, lalo. Nang hela sun bibi hele ekdom. Bye. Jo, an kecho pu non abang angdeng lo. बहुत ज़्यादा थक गया, अभी आए हैं रूम के अंदर। तो आज का शूटिंग तो इतना में ही खत्म हो गया, क्योंकि बारिश हो गया था ना, तो बारिश की वजह से हम लोग को शूटिंग करने को नहीं मिला। तो हमने सोचा कि आज Nangphan. আপুনি দিয়ক না। Hey, this is video. Johnny, Johnny. Touching my body. तू ही तो मेरी जान है, जान है, जान है, जान है, जान है। Johnny, Johnny. Johnny, Johnny, लग पट। Yo, lunch. Lunch ta der chalo, apor ateng. Lunch plus breakfast. That means lunch. क्या बोला? Pesarpi pen pesarbura. ये खाना खा रहे हैं। Pesarbura भी, pesarbura भी खाना खा रहे हैं। Pesarpi भी खाना खा रहे हैं। Police dampo de. Dam pame no de. Thank you de. Welcome lo de. Dodun pame no de. Chok penap abang ke shooting patang non, jat non. Okay, nang dam pame non, gari cholai pame non. Ante exam abang ke? Cuma exam ta tok pame no, fail de no. Kali exam tok pame noi, anpar semester. কিমান? Video ke pini shot hai? यार कसम से आज जो video shoot किया ना, वो मतलब कल से भी ज़्यादा अच्छा शॉट आज हम लोगों ने लिया और वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। M2M Shine Production को जाके अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये वीडियो वहीं पे आने वाला है उनका चैनल पे, जाके सब्सक्राइब कर देना। Okay. Lasi don marlitum M2M along le subscribe non, ladak si thek ponlong po nangtum ta. Lak lo ma ba? Mane asa puno. Jadi dah sodium siklang po dei. Chebar jan ya video dak theklong po M2M Production. Ya, subscribe karo. Please, pini ke second day lo ma didi, koson lo shooting abang? Shooting pen mesen lo, lason shooting bom. longle kali, Bali, Bali pen pulo. Sangti. Sangti arlo akeng luchok. Akeng luchok. Ako netum lang pen ulai lo ako luchok titi. Anparke sangti ke gorom pen. Anparke netum kematha ke pini ke jutvek nangji pulo, pajutdet lo. Chok lo. Thank you. Titul da? Aji shooting tu ki? Karbi pen le arjuno. Koson la pini shooting ah? Oh, arleng pen le. Oh, Karbi pen le nang shooting today. একো নহয়, এইটো আপোনাৰ Jitul Timung, ये वाला शकल आप लोगों को दिख रहा है ना, इनका टाइटल टिमुंग है और इनका मुंह से तुम तो तेरह है, तुम हिंदी में क्यों बोल रहे हो? Lason ke chokchelo. Oh, chokchelo. Epro to koson. De. बात तो बात है। Ya, Jitul da. Punoi. Koson la? Punoi. Shooting mang. Punoi, injek tha lahan. Kona? Punoi. Ang nangkhang mojang mano. ये ना कार्बी, मैं बोलती हूँ, ये ना कार्बी भाषा को रिस्पेक्ट नहीं करता, इसीलिए बंगाली ओए, ओए, दूसरा भाषा बोल दिया, लेकिन कार्बी भाषा नहीं बोला। Ai nang, ai nang bong nang si. ये तो मणिपुरी से। Manipuri lo bo. Ong. Koson la pini second day shooting abang koson la? Perfect, ekdom langme lo. Sekado beta, bangso video nang si channel lo, langmepik. Pu ke cameraman lo, Nick Motion Studio. Nelitum ta chini tahai po, chethangpiklo alangli video ta. Jo, nelitum an chobomlo, lake han sorong ahan, lake an dolo, lake pipilo nelitum mo nangpaklang ponpo. Jitul da, pi ahan la, Karbi pen ni Han sorong. Han sorong ahan. Han sorong, aro o akreng. Aro mane pilo? Lapen o akreng. O akreng. Lapen wati. Wati. Dak jo, bonglang ta dolo. Bonghom. Oh, bonglang kali bonghom ta dolo. Lapen uti pen pine alu pitun pon. Ama hele itu ki koi jano? Jogona. Jogona ta dolo. Jogona ta dolo. Lang ta do. Ko birik ta do. Puke ong lipsan la. Nang cholo yo. Birik si main lo. Jo. Voti, voti bum bum, voti ke voi jano. Voti pum de voi jano di ong. Apisi phat kok lo lagi. Si non ita kechodun po. Okay, lasi don marli atum non abang ke ending lo, labangso album ta jut alo di ong. Jut alo, jut kelak pamni lo atum ta. Ekdom lo. Lasi editing lapen ke kam lo cholo non abang ke. Kalang lo. Lasi MTM channel along nangtum jo, jongsi laso video along first kelang long chengji ma nangning hang pulote nangtum non amat MTM channel along damra ekdom hala subscribe button along hidam click kong bell icon he. All abang le bino. Oh, all abang le bino. Ang part do. Lake nang hem do, klung men dalong bo. Jo. Pulo madam ke. Oh, hello. Labangso production la hello. MTM production la. Nang support dunji aphansi kadokave aphan choningrilo. Non kamunthi a video klangdappo. Klangdappo. Lasi kadokave ta nang support dun-iklo. Kardom. Lapen ke ajirpi do nang abong na ajirpi. Nang support dunnoi, kanghon nangpidun bomoi kai ason. Kardom. Jitul da, bye. Bye bye. 10 দিন, 20 দিন মান পিছত ভিডিঅ'টো পাব, নাজানো আৰু প্ৰডিউচাৰে কেতিয়া দিয়ে। মইতো প্ৰডাকশ্যন মেনেজাৰহে, মোক চাব নালাগে। Lasi to. Ang talo, lasi second day abang alang sing ton pon-ik kokpo.